Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит! Бүгүн биһиэхэ асчыттар биэриигэ ыалдьыттыыр Саха Республикатын культуратын туйгуна, элбэх ырыа ааптара, бу ааспыт 2024 сыл Үрдэл национальнай бириэмийэҕэ Бастыҥ мелодия номинация кыайыылааҕа Инна Донская, Даяна. Үтүө күннэн буолуохтун. Инна Мэҥэ Хаҥалас улууһуттан төрүттээх культура эйгэлээх дьиэ кэргэҥҥэ төрөөбүтэ. Ол курдук ийэтэ Саргылана Михайловна Свинобоева олохтоох кулууп дириэктэрэ этэ. Олоҕун культураҕа уонна оҕо талаанын сайыннарыыга анаабыта. Кини киллэрбит проектара билигин даҕаны үлэлии тураллар. Инна кыратыттан ийэтин батыһан улааппыт буолан ырыа, музыка эйгэтигэр уһуллубута. Аҕата Петр Васильевич Свинобоев тыа хаһаайыстыбатын үлэһитэ, Төҥүлүтээҕи народнай хор ырыаһыта. Инна оскуола эрдэхтэн ырыа суруйар буолбута. Талааннаах кыыһы көрөн Аркадий Михайлович Алексеев дайар сахалар айар бөлөҕөр киллэрэн, чэпчэкитик өрө дабай, үрдүктэн үрдүгү дайан иһэр диэн суолталаах сыанаҕа тахсарыгар Дайаана диэн аатын ирбитэ. Инна Донская Дайаана Той Хайа Единство России ырыа күрэхтэр кыайыылаахтара, үгүс конкурстар лауреаттара, Үрдэл 2024 музыкальнай премия Бастыҥ дьүрүл номинация хаһаайына, Этигэн хомус музыкальнай премия финалиһа ити курдук ааҕан сиппэт ситиһиилэрдээх. Инна хас эмэ ырыалардаах, үксэ дьон кутун тутан хит буолар үгэстээхтэр. Музыка, матыып эмискэ киирэн кэлэр дьикти күүстээх айааччы, ардыгар хоһоон тыллара кутуллан кэлэн бэлэм ырыаны утары уунар талааннаах ырыаһыт. Айылҕа барахсан куолаһы да киниэхэ анаабыт киһитэ. Инна Үөһээ Бүлүүттэн төрүттээх Михаиллыын көрсөн, 2015 сыллаахха ыал буолан кыыстаах уолу төрүтэн Донскойдар диэн быр-бааччы олорор эдэр ыал буолаллар. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн, Алена. Дьэрэ, бүгүн биһиэхэ Инна олус интэриэһинэй астары, астаары, бүрүдэлэри билсиһинэрээри кэлэн турал. Дьол курдук бүгүн биһиги Вьетнамҥа айанныыбыт. Баттаги? Бүгүҥҥү күҥҥэ то мин эһиэхэ астаан көрдөрүөхпүн баҕарабын. Бу түргэнник астааччым һэ. Вьетнамский суп фобо Онно буллаана китайские пельмени гёдзе. Оннуттан туох иммунитет көтөҕөр чай иһиэхпит. Аха, олус үчүгэй. Хаалыахха ча. Аан бастаан мииммитин буһара ууран кэбиһиэххэ дии. Аха, аан бастаан биһиги бу туохпутун көстүрүүлэбитин холбуубут сэ. Көстүрүүлэй буллаана бу курдук халыҥ туохтаах буолуохтаах, түгэхтээх. Онна бу мииҥҥэ буллаана Аха, бу бу буллаана фобо билим буһарабыт һэ аан бастаан. Бу манна түргэн соҕус дьэ биһиги кыратык мас арыыта кутабыт түсэ. Бу интик сонной болон күүстээх баҕайы. Уотун если что аччатар делена, а то мен буллаана дьиэбэр туох газ ол иһин онон көрөммүн хайыбын. Бу уопсайынан буллаана фобоҕа буллаана аан бастаан изначально туох туттуллар эбит ынах этэ. Ынах этин буллаана олох түүннэри аҕыс-тоҕус чаас оргуталлар. Ону мен бу эһиэхэ бу түргэн оҕус ньыманы бүгүн көрдөрөөрү гынабын. Маны буллаана мен буллаана туох диэн сибиньэтин ыллым һэ. Тоҕо диэттэр биһиги аҕыс чааһы баһыргуппа туохпут диэ. Ол иһин эппит сымнаҕас буолуон наада. Хибиньэтэ Он хибиньэтэ сымнаҕастаҕын оны кин түргэнник буһар. Кин түргэнник буһар аха. Ол иһин хибиньэтэ ордук туттааччым бу мингэ. Бу Вьетнам Бу Вьетнам аһылыга так булла бу дьиэнте Вьетнамнар бэйэлэрин астара буолбатах эбит. Бу туохтан 10 ахсыс 19 үйэлэр хаҕана ити Францияттан кэлээччи били колониализация буолбута дии. Ол ол онно короче аҕалбыттар сеп французтар. Ону аан бастаан Бу фобо буллаана маннык миин буолбатах эбит. Просто кинилэр говяжий бульон диэн аалбыттар. Кинилэргэ суох эбит, вьетнамнарга говяжий бульон диэн. Мантайбыт по улахан кусочек буолуохтааҕына. Уһун синньигэс. Уһун синньигэс буолан хаалла дии. Мантайбыт буллаана курдук курдук буолуохтаах. Где-то. Чараас. Ага, бу өссө билин уолуо дии буһан. Чараас буолуохтаах. Уонна улахан кусочектар буолуохтаахтар. Маны буллаана ол кэнниттэн дьэ бу вьетнамецтар ыланнар бэйэлэригэр адаптируйдаабыттар эбиттэр. Бэйэлэрин туустарын тумаларын Бэйэлэрин туустарын тумаларын эбээн. Аны буллаа мантайдара ааттарынан арахсар. Бу фобону буллаана куурусса да этинэн оҥороллор, ынах этинэн, онну тэһибинньэ этинэн оҥороллор, онтойдара фо бо фо ням диэн курдук ааттаахсар. Именно фо диэн, аха, бо диэн именно говядина диэн дьигинэтэ. Вот. Ото бээлерге тиеңинен амсайбытахым буллаайды. Мен бээлере амсайбатаам хэ, хомойо ох, хинжелпи мен бу кытайгар хинжибутум кыра хинжен. Онна бу мини уллаана миха кэргэним хөбүлээн кэлбиэтэ. Бу Санкт-Петербурга, короче, табаарыһыгар ыалдьыттыы барбыта. Ровно мин били айар киэһээбин оҥорбутум кэнниттэн хасын күнүөр көппүтэ. Онно ыһынньана сылдьан буллаана бу маннык туох баар эбит вьетнамскай ас астыыр заведение. Онно ол киирэн амсайбыт, онно наһаа сөбүлээбитэ. Онно кэлэн баран миэхэ эттэҕэ диннэ диэн. Наһаа үчүгэй миин баар эбит диэн. Ону интэриэһиргээтим, мин кэргэним сөбүлүүр астарын астыы сатыыбын. Ол аата бу маннаан бастаан арыыга Арыыга маны ыһаарылыыбын. Ыһаарылыы түһэрээччи. Ыһаарылыы түһэбит, бу кэнниттэн уутун кутабыт. Эт ыһаарыламмытын кэттэ Алена маны үчүгэй бааты буккуйа тур. Үчүгэй бааты кыһалла туран диэн. Сөп. Дьэ, оттон биһи маннык ас тутурар кэммитигэр хаһан баҕара диэт саха дьоно буоларбыт быһыытынан кимтэн кииннээх, хантан хааннаах кыыс оҕото буолаҕыный? Мин бэйэм Мэҥэ Хаҥалас Тумулуттан уонна Төҥүлүттэн төрүттээхпин диэхпин сөп. Паспорга сылдьарбынан Тумул диэн, тот Тумулга төрөөн аан бастаан таххыбытым. Күн сирин көрөн. Манна арытын эбэ түһэбит бу? А? Арытын эбэ түһэбит А, бу хыстыах курдук буолла да? Хыстыах курдук. Эбэ түһэн биэрэ. Көрө. Аан бастаан Тумулга олорбуппут кыра сылдьан. Эрдэхпинэ онтон дьэ Төҥүлүгэ Биһиэхэ дьиэ биэрбиттэрэ, ийэм буллаана кулууп директорынан Тумулга үлэлээбитэ. Уонна Төҥүлү кулуубугар эмиэ директорынан үлэлээбитэ. Чочоон олох кыраҕыттан култуураҕа сылдьыһыттын диye. Аха, туох кэннитиэр, хына кэннитиэр сылдьыбыт буллаан Вот, билим булла бу ыһаарыланна да чөйдүк. Көрөспара, чөйдүк бутуйаҕа. Маны корочкалаах кулуктаах тууһун кутан биэриэххэ. Бу да туспут. Аха, ити Онно хайаан ыһына катаар маамабар наар били кулукка батыһа дьабын бу кутурук буола. Үөрэнэн бүтэбин. Бигге төрөөбүт иккигитти? Убайдаахпын бигге төрөөбүт. Билин кини майаҕа баар. Түөрт оҕолоох ыал амарах аҕата. Улахан ыал аҕата эбит. Аха, улахан ыал. Аха, туох. Оччоҕуна кулууп директорынан үлэлээбит ийэлээх улахан улаата ийэҥ ырыаһыт, үҥкүүһүт. Аха. Эн кини баппыт эбитин баччаҕына. Кини буллаана урут бу культ просветка үөрэммит эбиттэ. Студеннаабыт, ону ол сылдьан буолаана үҥкүүлүүр эбит. Били олох биллэр ким эрэ диэн кэпсээбитэ кыраһаттахпын ансамблга. Ону бу кини булла хомойуох иһин төрдүн бес сааһыгар хоох буолбута. Ону хайгарлы миэхэ көрдөрөөччү маннык шпагата маннык кэлээччи атаҕа. Ол имигэһэ бэйэтин ырык имигэстэ. Так, буоллаана маннык буолла уонна туохпутун кутабыт. Бу туох лемонграсс сушеный диэн. Маны кутан кээһиэххэ уонна мин туохпутун кутуохха уубутун. Уубутун. Төһө элбэх ууну куттубукку? Балтараа литр быһалахтыр. Аха, бу маннык буолар ини. Ох, күстээх уоттаах эбит Аха, Наһаа үчүгэй миин буолса быһалаах тыаһаан-уоһаан иһиирэн. Иһиирэн кууран. Ону Эбэн түһэн биэрэҕин да. Аха. Аҕам буллаана туохха тумулга звукооператордаабыт өссө. Тумул клубугар. Аны кинилэр аҕам ийэтэ Амма Чакырыттан төрүттээх. Онтон бу эһээбит буллаана Василий иитиэх били кэлбит оҕо. Элбэх били урут маннык туох баар этэ дии. Оҕону били күрэтэллэр. Ол иһин оннук түннүк түннүк нөҥүө дииллэр. Оннук күрэппиттэр. Ол иһин атын ыалга дьиҥнэтэ буллаана бэйэтин туоҕа фамилията Хэвкин Андросов диэн. Кинилэр матталар. Онтон ийэм буллаҕына тумулга сылдьыбыта, онно оттон эбээм буллаана огдообо хаалан хаалан оттон ыал буола сылдьыбыт этэ хастааны бile огдообо дьоннор холбоһоллор дьэ. Ол курдук холбоһон эмиэ убайдардаах, эдьиийдэрдээх. Ону билигин наһаа үчүгэй ыкса билсэбит, махтаһабыт. Ону билигин аймаҕым халыҥ. Оннук эбит Оттон биллэн турар бу айар куттаах дьон биһиэхэ кэллэҕинэ аан бастаан биһиги ыйытабыт хаһан саҕалаабыккыный диэн сөп. Ону бу биэрибит иннинэ биһиги Инналыын элбэҕи кэпсэппиппит. Наһаа кураһыт дьон кини ырыа хоруйбут эбит дьэ аан бастаан дии кэпсиэххэ. Аан бастакы ырыам ахсыс кылааска хоруйбутум. Күүтэбин диэн этэ. Ону дьүөгэм Раечка былаана биир уолу сөбүлээбит этэ диэн курдук. Аны дьэ биһи кыргыттар секреттэһэбит, хайынан тахсаммыт оонньуубут, таһырдьа аны өйдүүбүн ээ билигин. Кини дьиэтин таһыгар кирилиэскэ олороммут тэтэрээт илииһигэр онно хоруйбуппутун тылларын. Маннык тиэхэ дии мен мелодиятын толкуйдуубун. Ону инструмеммыт иин хуо таах маннык ыллаан диэбит курдук. Он хаастымпыт. Бile ой наша ыры боллайын диэн. Онтойбун тохсус класска фонограмма оттороммун таһаарбытым. Онна ол ырыбынан 2012 сыллаахха саҥарыа кыттыбытым. Хайдах ырытай? Аллаан Мин ырымымыта, мин тапталым күстээх кыма бу санаам кистэлэҥ ыратын эйиэхэ эрэ анныбын таптыбын эйигин олуһун күүтэбин сылаас мичээргин санныбын эйигин күннүн Түһүбүн эйигин түүнүн айка диэра. Ай түүнүн түһэ түүнүн диэк ахсыс класс оҕолоро диэк. Ахсыс класс оҕолоро тиккэ наһаа чүөрэн охри букуппатта. Аа, тол Раечкам бар буолан кини үһүбэлээн амалаан. Оксайынан миэхэ олохпор итинник үчүгэй баадьыннар түбэһэллэрэ. Наар үчүгэй ба сүбэлэрдээх буоллар, онно бэйэм билиҥҥи холборо дьүөгэлэрим даҕаны ыкса кэпсэтэр туохтарым, аймахтарым миигин наһаа үчүгэйдик үһүбэлииллэр. Уонна маннык Ситимҥэ даҕаны эмиэ суруйааччылар. Эн бу туттаргар хайдах эрэ көрөҕүн дьи инни хайда били эмиэ сөптөөх тохтоо били туораттан мен бэйэбин көрбөппүн. Ол иһин хайда эрэ наада дии саныыбын. Инник били туораттан көрөн бу киһини көннөрөн биэрээһин эмиэ оттон наһаа киһи сиэриттэн таһынан буолбакка. Үчүгэй баатык инник Оттон наһаа үчүгэй эмиэ даҕаны наһаа үчүгэттиҥ ити туораттан көрөн эттэхтэринэ ылынара ылынара. Ылыммат дьон эмиэ бар дии, холобура өһүргэнэн да туруохтарын сөп, бэйэбит диэхтэрин сөп. Ону бу инна наһаа үчүгэй хата бэйэтэ ылынан кэпсии кэпсииригинэн наһаа үчүгэй ылынар эбит аха. Оттон олох кыра ордаҕыттан били биллибит эбитчи туох эрэ тыыппалаах кыыс диэн бу айар үлэҕэ уонна оттон билигин ааҕан көрдөххө хас ырыаланным быһалааҕый? Хаһан эрэ мейпутум дии, ону эмиэ билбэт этиҥ дии. Чэһинэ ахпатаҕым һэ. Сүүсчэкэ буолла буолуоттан чэһэ. Онуттан ханнык эрэ ырыа иһин биир хаалар, ханнык эрэ ырыа үһүтэр. Холобура, дьон ылан ыллыахпыт дииллэр, онно таһаарар кыахтара суох буолан эмиэ холобура ылдьаллар буоллаа дии. Ол иһин тоно киһи туох да диэн сүргүлээбэт, ол баҕар бэйэтэ кэмэ кэлэлигэ буолуо. Оннук гына сүппүт ырыаларым эмиэ элбэхтэр. Атын хороҕо ырыалары уна хаһан эрэ этэллэр дии. Кэмин кэтэһэр дииллэр дии хорохтор. Баҕар хаһан эрэ хайаан кэлиэ дии. Тахсан кэлиэ дии. Урут хаһан эрэ ыллана сылдьан иһитэн хаалбыт ырыалары билиин ыллыыр буоллулар аҕайбат да уонна истэн бараҥын оо наһаа да үчүгэй эбит той далламматаҕый дииллэр дии. Биһиги дьэ билигин гёдзовтыгар киирэбит иккис блюдовтыгар. Бу гёдзо начинката. Бу ынах этэ. Оргуйа турар дии бу? Уотун аччатан бир. Аччаттым. Аха, уотун аччатан бир. Маны улла бу хара перестиибит се. Бу ынах этэ. Бу улла миммит, итиннэ оргуйа турдаҕына биһиги туох кутабыт? Имбиир кутабыт се. Бу билигин буллааны биһи начинкабытын оҥоруохпут. Туохпун гёдзабыт киэнин. Имбиир битин кыра гына. Имбиири оһо кыра гыммаппын. Тоха имбиири бээтин эти миинне хебекке амтан эрэ биэреккини. Ол иһин буллаана минтен хостуурга үчүгэй буоларын курдук гына улахан гына хаһаа. Онтон хостуубут торгутан баран. Онтон оргутама кини амтан эрэ биэрэр бульонугар. Оны ти хомуспут бар да. Аха хоргунун хостоон булха. Дьэ биһи уоллаана уопсайынан тугу хайыыбыт. Арааһы барытын боруобалаан көрөөччүбүт кэргэмминээн бу аспытыгар. Урут 10 сыл бииргэ олордубут. Наһаа олох күн аайы дьоло бэрэски да чебурек диye курдук астааччы. Дьиэҕэ олорор буллаан дьэ оҕолономмун икки оҕолоохпун субурчу оҕоломмутум. Ол иһин Дьэ олох уһуннук олорбуккун дии. Уһуннук олорон. Ол иһин буллаана. Итини кутулук күйдэҕин. Аха. Уһуннук олорон, ол иһин хайаабытым. Ас астыы-астыы ой ой олордоҕум дии курдук. Аны кэргэним буолла астынар дигэллэҕин аайы астаас диэбит курдук ол иһин кини эмиэ итинник иккиэн тэҥҥэ уойа хаалбыт. Билигин буллаан иккиэн тэҥҥэ ыраатыйдыбыт дии. Отон наһаа чүдүк хайаабыккыт дии. Тэҥҥэ бииргэ. Бииргэ тэҥҥэ. Били өйүүр киһилээх буоллаххына түргэнник хатанарбатта. Оннук аhaa. Бэйэҥэр булаарыкка ыарахан хаос буолуохтаах буолуо. Аха, дьэ онтон бу маннык мин Инаны уркаттан билэбин сэ. Бастакы оҕоҕун оҕолонон барар кэмҥэр быһылаах этэ. Ыры ыллырын истэн бараммын, уай, наһаа да үчүгэйдик ыллыр Бу туохпут туга таҕыста дии. Туоҕа? Это билин агарбыт. Аа. Наһаа да үчүгэйдик, наһаа да үчүгэй куоластаах ону тоҕо бэйэтэ ыллаабат баҕайыный диэн анаан кэлбитэ. Аха. Оттон туох диэххэ дуу уопсайынан буллаана ханнын баҕарар дьоҥҥо ханна эрэ түһүүлээх тахсыылаах уустук соҕус кэмнэрдээх буолаллара буолуо дии любой эдэр ыалга. Биһиэхэ бэйэм уустук кэмнэрдээх этибит ол иһин ханна эрэ хайыыбыт Кыах уоҕа. Таһаарар кыах уоҕа. Ол кыах уоҕа ол иһин буллаа ырыаларбын эмиэ ыһытан хаалыабын таһаарыахпын баҕарар буллаам диэн. Ол иһин буллаана ырыаһыттары ити кимнээҕи олох билбэт этим. Ол бисиспэт этим били дьиэҕэ олорор буоламмар. Ол иһин наһаа да өр токкуйдуур этим. Били ырыабын хайдах биэрэбиний диэммин. Аны чэ айа хоруйар эбиппин Аны диэммин. шүдүк эйигин билбэттэр. Аны билбэттэр буолуну ол билбэтэр миин билбэт буолан баҕар аккаастаан иһиэхтэрэ дии. Аны мин аккаастан иһин наһаа куттанар иһин этим оччолорго. Ханна эрэ маннык ой миигин били хайаан кээһиэхтэрэ дии курдук ылыныы охтара дии курдук санаалаахпын быһылаах. Онтон аан бастаан оннук гынаммын дьэ мин бу маннык кииннэ диэммин бэйэм ырыа хоруйан холонон көрөбүн, ну бу эйиэхэ бассыах курдук ырыа таҕыста быһылаах истэн көрүөн дуо диэн хоруйабын. Ону аахпыт буоллахтарына уһуругу ааҕаллар, аахпатах буоллахтарына аахпаттар диye көҥүл көрөн барта ти аахпыт дьоннорум билин таллыы дьоннор буллаараллар бу. Ол иһин үчүгэй Оччоно аҥар кырытыттан харса хоох ырыһаттарга бэйэм хириэн киирэн бардым да барыларга. А, наһаа да Талбытым туттун. Тала. Уопсайынан манна ырыа хуруйа олордохпуна ханыыбын ээ. Бу ырыа киниэхэ ордук бассыаҕын диye. Оны били куоластарын ханаан кэлэбин. Ойуу дьарҕа оҕо саһым кустук устун дьиэриҥкэйдиир ары амтан күндү күнүм ытык буолан эргичиҥниир күрчэх былыт ойон тахсан күнү тула оһуохайдыыр ардах сытын тутан ылан кулатыаҕа ыһыахтыыр кустук өҥнөх мэник Онно бу олох маны маны мелко гыныахха наада. Хаппыстабыты пекинская. Аха, чэ инньэ гынаҥҥын оччоҕуна бастакынан аан бастакынан ким эппиэттээтэ? Оо, аан бастакынан буллаана Иренаҕа биэрбитим. Ирена миэхэ хастарыылаахпын. Ирена Файрушинаҕа. Розалиналаах Сахамиҥҥа бааллар. Уонна ким ордук чугас чэ бастаан билсэр дьоммор диэн биэрбитим. Онтон били дайар сахалар бөлөх оҕолоругар диэн. Маайа Сергинаҕа Маайа Сергина онно хаамый бастакы мин ырыабын ыллааччы киһим эмиэ. Уонна аан бастакынан баҕар сыыһарым буола иһэр, сыспыппын көннөрөр. Мин эйигин бэйэҕин Арианы кытары били тохтоо бу сайын. Ол Бүтүмэ бу сайын. Бүтүмэ бу сайын. Бүтүмэ бу сайын арба. А бо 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 бо. Ону хаати 14 сыллахха. Аха, ити бастакы дии. Ити туох дьиҥэнтэ үрдэлгэ на киирбит этибитэ. Хэ? Үрдэлгэ киирбит этибит ону били хадар хойутаан биллэрбиттэр этэ дуу хойутаан биллибитэ дуу. Мин ровно били 1 января гастролга барар этибит Аркадий Михайлович буоламмыт. О ровно гастролга сылдьар кэммэр буллаана били кыттаҕан диэспиттэрэ ону Бу ити тугунан хойут биллибэтэҕэ буолуо дьон куолаһынан дии куоластааһын түмүгүнэн биллибит А, ду вот, аха, ну били, онно ол ондук быһылаата. Ити бастакы ыһыллар. Аха, куоластааһын. Ну өйдөөбөппүн. Ол онно ол хатаан кэлбэтэҕим уже били ыраах баһын таарга духамна да сылдьабын. Ырых бааттын ол хатаан хассын буоларга кэлбэт. Олорун үөрэһит таҕын дии. Үөрэстэн. Үөрэн бээ булла. Да, киирдибит да диэммин олох. Хайаабытым. Оттон убайым кыттыбыта бэйэтэ. Основа для супа кутан иһэбит. Бу тугуй? Фоба основа для супа хата аныгы яалара буоламмыт барыта баар диye курдук ти. Бу ковра аҕас чааһыга кинилэр вари гынар буоллахтарына, оргутар буохтар биһи маны туттаммыт түргэнник хайыбыт буһарабыт. Бу мин аһыы буолбат ти. Аһыы буолбат. Минньигистиҥи хадара аһыылаах Ки хандар маннык сибиэһэй оҕус хандар амтаннаах буолар. Лайымнаах им буолар ол иһин туга хайыаҕа. Дьэ аан бастаан ырыаларгын айан бараҥҥын, холобура бүгүн эмис олороммун ырыа айан бараҥҥын бастакы истээччиҥ кимий? Аан бастакы истээччим кэргэним буолар отто. Оны кини дьиҥинтэ ырыаҕа сыһыана ох киһи. Бэйэтэ буолла компьютерщик, айтишник диэбит курдук. Билигин буллааны медицина халаатыгар үлэлиир. Онно хайыр. Ардытыгар олох бириэмэтэ суох буолар, конечно. Олох күүспүнэн иһитиннэрэбин, онно күүспүнэн үчүгэй диэтэ биирдэр этэйэбит диэн курдук. Ата куһаҕан диир эбитэр тугара тиийбэт инди түгэннээхтү? Бар. Чэһин этэр миэхэ оннук хайыр. Кини буллаа хаддар маннык туох курдук сыһыннаахпыт били доҕордуу курдук сыһыннаахпыт, эмиэ даҕаны били кэргэнниилэрбит, эмиэ да барыта тинник курдук ону чэһинэ барытын этэр. Лишь бы хайаабатын миэхэ бар диэн били шөй-шөй диэбэт. Чэйинэ хоох тугара тиийбэт буолан не дии бу манна ханнык эрэ звук тиийбэт, бу манна ханна эрэ ыллаабыккын иин диэн курдук этэр. Очо көннөр курдук буолла дии. Истээччи курдук уонна эдьиийим баар, Саргычок диэн уонна подругам баар, Анжелика диэн кинилэр отто бастакы истээччилэр буолаллар. Оннуттан бу ырыа иһиллиэх курдук, үчүгэй курдук диэтэхтэринэ, чэ бассар эбит диэн бараммын диктофоммар онно аатын хоруйан биэрэбин онно хаалларабын. Онтон хуох булла хотторон иһэбин. Хотторон иһэбин. Отон эн мелодиятын музыкатын эрэ буолбакка тылларын эмиэ хоруйаҕын дии? Тылларын эмиэ хоруйааччым. Онно туох хоһоонун доҕоттордоохпун. Бу Харыйалаах уолун хоһооннорун ордук сөбүлүүбүн. Онно өссө даҕаны оттон бааллар элбэхтэр. Буоллаа дии кинилэр хоһооннорун дьэ миэхэ ыыталлар Сардаана Корякина ыыталлар Чурапчыттан төрүттээх кыыс. Ол кинилэр хоһооннорун ылан ырыа оҥорбутум. Онтон олуһун диэн бээлэр эмиэ үөрэллэр. Иккиэн наһаа үөрэбит ити ырыаһыттар ыллаатахтарына автордар буоларбыт быһыытынан биһиги оҕолорбут курдук буолаллар быллаажы. Отуман ханан көрдөххөнө санаттахха да үрдэлгэ хас сыл буолла? Ырыаҥ бөҕө киирэн иһэр дии. Бэйэм буолбакка ырыам. Бэйэм буолбакка ырыам киирэн. Бу 11 сыл буолла. Үрдэл 11 сыл тухары сүрбэттэн таххарыам киирдэ. Чэ сылын аайы биирдии ырыа иһин киирэр. Киирэн иһэр. Аны киирдэҕинэ били үөрэбин аан телевизорга күөх экраҥҥа наар олох кэтээн көрөбүн сэ. Онно хайыыбын аснабын аай. Онно хайаан да эҕэрдэлээн хоруйабын дьоммор. Киирбиккинэн эҕэрдэ диэн. Онно кыайа сылдьыбыттара эмиэ ырыаларым. Онтон эмиэ наһаа бу ханна эрэ эмиэ бэйэм ситиһиилээх курдук сананабын оннукка. Сөп, биһиги бу? Бу имбирь. Имбири ылан чуоркалыыбыт бултаххай гына һэ. Бытаххай гына чуоркалыыбыт уонна бу маны амтан биэриэхтээх эмиэ иппитигэр. Эппитин туустаабытым даҕаны амтаһайан көрөөччү мен олох барытын на глаз оҥорооччу. Оннук булаар. Биһиги дьол курдук ураты аспытын салгыы астыыбыт, ол курдук Вьетнам миинэ, өссө Кытай пельменин билигин оҥоруохпут, ол иннинэ билигин бэрт кылгас тохтобулга баран ылыаҕа. Аха дьэ ол аан бастаан мин ол били Арианны бүтүмэ бу сайын истэн бараммын бу кыз наһаа да үчүгэй куоластаах наһаа да үчүгүйдүк ыллыыр диэн бараммын хайа билбэккин да кини уркаттан ыллыыр диэн бараннар уркустулар эрэ көрдүбүтсэ ол онно арай да кыыспыт ким эрэ куолаһыгар маарынныыр диэн истэн истэн унтукайым биһиги билиннээх ырыһыппыт Раиса Захарова курдук ыллыр эбиккин диэ куолаһын Вот эти туох Аркадий Михайлович Алексеевка биһи бу мэн хааластар олох ытыктыыр киһибит, бас көс туттар киһибит. Кини бөлөҕүгэр ити дайар сахалар диэн бу хас да көлүөнэ артыыстар хайаан таһаарда. Илдьэ сылдьан. Илдьэ сылдьан, иитэн, такайан, бу сылдьар холобура үөрэтэр, ким тугу үөрэтэр дииллэр, туох вокалга бу үөрэтэр, ду хайыыр дииллэр. Онуттан бу киниэнэ олох оскуолата диэн буолар. Биһи уллаана бу уопсайынан ырыһыттар онно дьанаата туохха үөрэнэбит. Практика буолар буллаа дии. Хаамыы. Онно буллаана дьону кытта сыһыан. Дьоҥҥо дьон дьоҥҥо сыһыаҥҥа хаама улахан болҕомто уурар. Онно буллаана бу ырыабытын, конечно, репертуарбытын таларга кини олох хайыр, бэйэтэ талар. Эн куоласкар бу бассы, ити бассы, маны битинник ылла, тинник маннык тутун, бу маннык хаҥар, инник таххан бараҥҥын бу маннык диэн этэр. Холобура, туох диир. Эн бу эн кэнсиэркэр дьон билиэт ылан кэлэр, атыылаһан хаччы төлөө. Эн бу аһыанаа таххан бараҥҥын ону мин эһиэхэ ырыа бэлэхтиибин диэбэккин диир. Тоҕо бэлэх буолбатах, эн бу дьонун төлөөтүлэр диир. Хаччы төлөөн, төлөөннөр эн ыллыы тураҕын диир. Бэлэх буолбатах, ол эн улахан артыыскын дуу хайдах ду бэлэхтиир диэн. Буолааччын. Ол иһин олом бэлэхтиир иин диэни туһаммаппын. Уон үсүман диэн этэн турардаахчы. Хаһан эрэ кэпсэтэрбэр чобайдык этэрэ. Мин оҕолорбун үөрэтэбин диир. Тыа иин сирдэринэн наһальба костролга сылдьабыт диир. Онно хороҕор икки, биэс, уонча иин киһи кэлэр диир. Ону икки да киһи бу көрөөччү, онон биһиги көрөөччү ахсаанын көрбөккө. Олох өннүк хайа уохтааххын диэн баар үөрэтэр биһитини. Ол иһин киһини ытыктаан, убаастаан, ол холобура дьоҥҥо ытыктабыллаах сыһыан диэн буолар. Кычык наһаа чөй оскуола эбит Чөй оскуоланы ааспыккыт. Дьэ, оттон мин билигин Иннаттан көрдөһүм этэ. Ой. Ол эйиэхэ репертуаргар Раиса Захарова ырыаларын бэриллиги. Ана элбэхтик ыллаан тураҕын. Раиса Захарова күһүҥҥү серенадатын ыллааччым, уонна ыһыаҕын ыллааччым. Ото ким Анастасия Варламова ырыатын ол кин ыллыыр этэ Раиса Захарова эмиэ ыллыыр этэ. Ону хантыкатын ыллаан иһитиннэрэбини, эйиэхэ талларабын. Чэ, ыһыах дьэн истиэххэ. Өрүтөһөн ыла бэһэлэмнэһэнэн үөрүһүкөтү аргыстанан Ыһыах буолар күнэ үүнэн, ыаллары бары эрдэ туран, сарсырдаттан үгэс курдук саҕаланна ырыа тойук, сарсырдаттан үгэс курдук саҕаланна ырыа тойук. Үрүҥ тунах ыһыах Ыһыах, ыһыах, үрүҥ тунах ыһыах диэт. Наһаа Спасибо. Бу кыһыммыт бүтэлик да буоллар ыһыахпытын санаан ыллыбыт. Кырдьыктаах наһаа үчүгэй Наһаастык ырыалах киһи маннык сүргэтин көтөҕөр, Киһи ыһыаҕы саныыр да. Ыһыаҕы саныыр. Наһаа үчүгэй ырыа. Махтал. Мантыйбытын аччатыахха уонна хайыахха. Эбэн беребит Хотуоҕун хайыыбыт. Уута хөп буолла һэ. Биһи буоллаана итиннэ бу тэллэйбитин кутуохтаахпыт. Тэллэй. Бу тэллэй эноки. Эйиме кырбан кутаҕын да? Ол маны маннык порционнар ары дьоҥҥо барытыгар тиксэр гына вот туохпутун лапсабытын бүтэһигэр буорахпыт рисовай лапша рисовай лапша оҕус түргэнник буһар улиһан хандар били хыстыһан иһэн хаалар буоллаа дии бүтэһигэр улиһан хандара олох бэлэм буоларын хаҕана буһарынан кутуохпут олох бэлэм буоларын хаҕана ол кыһыл луппун баһаалыста тиэрдиэн ду бу кыһыл луппун онно Маны уллаана уурдук тугуна. Инна олох асты үөрүйэх буолар, барыттын миэхэ тугу да көмөлөһүннэрбэккэ, мин олох тугу да гымматыным ол. Ини атах эрэ буоллум дии, ини гын маны эрэ гын дииргин толордум. Түргэн баҕайы. Бу луппутун кыһыл луп буолуохтаах. Маны кытта манна ыытан иһэбит. Төһөр буһары буна бу төһөр үргэри? Бу тэллэй буоллаҕына бэйэтэ 5-6 эрэ мүнүүтэ буһар. Аха. Мантайбыт билиин бэлэм буолуо, уонна лапсабытын бүтэһигэр буһаран бараммыт амсайбыт саана кутан. Аха, бу лапсаны били бульоҥҥа хайа. Ол күөҕү эмиэ холобура зелень эмиэ бүтэһигэр эрэ кутабыт. Гёдзе олата Кытай пельмени диэн биһэ халы баллачча ааттыыбыт дии. Кытай пельмени. Бу манна буоллаана Инна эрдэттэн тиэстэтин бэлэмнээн аҕамта. Аха, бу өр өр туруохтаах диэн. Бу 30 мүнүүтэ туруохтаах. Биһи булла программабыт бириэмэтэ кырыымчыгын быһыытынан. Программабыт киэн бириэмэм кылгас. Аха. Ол иһин буллаана туох манна буллаана кукурузна крахмал кутуллар. 104-үнчэ, 105-инчэ грамм. Чаны мен харахпынан быһа холуубун, онно обычный боростуой бурдук хэп. Оны холбаан кыннаххана бу кини тиэстэтэ дьигинэтэ чып чараас буолуохтаах. Ол нөҥүө буллаҕына бу фаршын көстө сылдьар буолуохтаах. Оны мен буллаа халыҥ хоҕус гынабын. Биһиги биһи тахта хахалар арыччы истээх туга добооччо хоҕус дэлэй хоҕустук Ысталлаах. Ысталлаах оҕустук. Бу дьигэнэтэ кинилэргэ закуска эрэ курдук буллаажы. Биһи буллаана ас ас курдук били ханыыбыт. Ол иһин. Аха, чэ бу фаршпытыгар тулбук күйдүбүт күөт сабыт иһигэр? Ынах фарша, уонна булла пекинская капуста, күөх лук, туох чеснок, уонна имбиир имбиир куттубут, хара перец, туус, тума уонна бүттү. Аха, уонна бүттү. Манна булла соевай соус туохтааххан сөп, оны дьигинэтэ, оны биһи булла билигин сиирбитигэр амсайарбытыгар бээтин соевай соуска макайдыы макайдыы иһиэхпит. Дьэрэ уонна шөбөтүк хайыр эбиккин көрдөрөн кэпсээр Бу бартын буллааны куйаар ситимиттэн көрөн үөрэнэринсэ. Наһаа идеальный буолбатах. Ону бу кытыытын буллаа манна кинчэтэн биэрэҕин, крахмаллаах буолан буллааны бэйэтэ шурбаата сыстар. Кыракый буньуоска төбөтүгэр ыламмыт маннык уурдубут. Онно бу ортотунан холбуубут. Ортотунан холбоон бу кытыытыттан хомурдук дьэ суулаан киирэн барабыт. Бириэмэлээх дьоҥҥо наада быһылаах. Элбэҕи оҥорор буоллахха. Ээ, хайыттаан табылынна дьүкөр? Ото бу табыллар дии. Боростуой дьигинэтэ. Наһаа үчүгдүк табылынна. Ньымата боростуой. Ортотуттан лан хайаатын, били дьон кытыытыттан лан хайырды. Ди туохпун скалкалын баастыыта. Ол иһин бу били хоора кытыытыгар кэлэн баран тиэстэн кэҥээн хаалар. Ордон хаалар, ону дьэ быһыахха наада буолар. Ол иһин бу биһи ортотуттан ыламмыт холбуубут. Дьэ биһиги Инналыын гётеларбыт бэлэм буоллулар. Наһаа чойоло дьиҥнээх курдук буолан таҕыста билиим маны биһи ыһаарылыахпыт. Ол иннинэ бастакы билэ мииммитин. Мииммит буспута. Билиим буллааны лапсабытын. Бу рисовая лапша. Кини буллаа туох курдук буолар били стеклянный курдук буолар хэ. Стеклянный була били хаптаҕар буолар дии. Күөх луппутун кутабыт дии. Кутан кэбиһэ булахпыт мииммитигэр. Мииммитигэр кутан кэбиһэ. Оны уу кутар эдебит Уу кутабыт аха. Аны күн курдук балах. Дьэ Инна, билигин биһиги саамай били көрөөччүлэр даҕаны уонна бу манна баар биһиги устар бөлөхпүт кэтэһэр күүппүт түгэнэ тиийэн кэллэ. Ол курдук аспыт барда бэлэм буолар билигин биһиги амсайабыт дии. Дьэ ол эрэн ол иннинэ Ол иннинэ билигин мииммитин кутуохпут сэ. Бу лайымы буллаана ким хорох дьон сөбүлээбэттэр. Ол иһин буллаана преподача бэриллэр. Ким эрэ ордук сөбүлүө, ким эрэ ордук сөбүлүө буоҕа диэбит курдук. Ол курдук биһи сабытын бастаан эрдэ буһаран буһаран бараммыт. Бу манна буллаа бу тэллэйбит олох хымнаабыт. Уонна этиттэн кутан биэрэбит бульонун. Дьэ кырдьык олох хойуу, тотоойу миинэбит. Олох тотоҕун манна. Уонна ситэрэн-хоторон. Ситэрэн-хоторон оттоон мастаан бу искэ-үөскэ дьиэнтэ от наһаа наада. Биһи наһаа били хахалар от иһэбэппит. Но уопсайынан Ии үөрэниэххэ наада. Ии үөрэниэххэ наада булаайын була иһэрбит саҕана хайыахпыт. Мииммитин амсайарбыт саҕана эйиэхэ Миэхэ саамай Хаамай улахан иһиккэ кутабын. Уонна хаамай этин кутабын дии. Холурдук эн долька дии. Оны биһи операторбытыгар Арсены кутабыт. Эмиэ улахан иһиккэ. Улахан иһиккэ. Оператор үлэтэ олус ыарахан, режиссердар, опсайынан Маны барытын монтажтыах, хайыах, барыта телевидение үлэтин киһи наһаа интэриэһиргиирэ. Бэйэм урут бэйэм журналист буолуохпун баҕарар этим дьигин этэ. Но Оны олох атын хайысхаҕа Ол ийэм культура буолан культурам тарда сатар буолла. Вот. Эр киһиэхэ этин элбэх гыныахха. Олус түргэнник уонна Наһаа кыраһыабай чэй хатанна. Ол курдук билигин биһиги халлааммыт эмискэ тымныйар, эмискэ сылыйар түгэнигэр дьэ тумууттан харыстыыр битэмииннээх минньигэс чэй оҥордум. Чэйбитигэр биһиги апельсин, лимон, имбирь, имбирь уонна хаамай мүөт мүөт курдук чэй, мүөтэ элбэх уонна итии чэйинэн итии ууну кутаммыт бу билигин көөнньөрө көөнньөрө турар. Ото бу чэй уопсайынан били мята муннугун арыйар диэн. Имбирь иммунитеккын өрө көтөҕөр диэн, то золотой корень. Уонна буллаана апельсин для радости жизни диэн. Хаддар дьүһүн биэрэрэ кыраһыыба. Ис витамин буллаа ди. Вот, билиэн буллаана маны Алена соевый соустан сиибит. Манна никкирийэр. Гёдзе дипти, кытай. Гёдзе. Кытай пельмени. Пельмени. Наһаа табылыбычча. Эче тиэстэтэ наҕаһа. Бу тэжи мин көмөлөһөммүн. Эн көмөлөһөҥүн табылыммала. Гёдзе чөй баа хөбүлүүбүн аай били имбирдэх. Амтанатын баа дии. Олаатын да. Наһаа шүгэ. Эп онна чайбытын арааһа чайбытын амтаһайыхаду. Наһаа кыраһыба. Мүөтүн чөйдү буккуйан би. Сахардаабаппыт игинсе бу минньигэс буолун диэммит мүөт кутан биэрдибит. Мүөт. Билигин кэнники те сахар оннугар мүөт туттар буоллулар. Дьэ, инна эн миэхэ бүгүн кэлэн ылдьытаабыккар махтанабын. Көрүҥ көрөттү. Наһаа да үчүгэй хаһаайка. Көрүҥ бу билигин бу остолбут тобус толору, тотоойу аһылыгынан барда тобус толору. Дьэ, Инна, Махтал ыҥырбыккытыгар. Оттон биһиэхэ сөбүлэһэн кэлэн бу ас арааһын астаабыккар эйиэхэ эмиэ махтал, эйиэхэ айар үлэҕэр ситиһиилэри баҕарабын. Өссө даҕаны саҥа хаҕалаатаҕын дьэ, эйиэхэ бу хаҥа хаҕаланыы курдук буолар. Онон өссө даҕаны ырыаларын кынаттанан көтө турдуннар, дьон-сэргэ биһирэбилин, тапталын ыла турдуннар диэн баҕарабын. Махтал буоллун. Онон түгэнинэн туһанан биһиги көрөөччүлэрбитигэр эн баҕа санаан. Күндү сахалыы ырыаны сэргээн, сэҥээрин истэр Сахам сирин олохтоохторо, баҕарабын эһиэхэ кытаанах доруобуйаны, уонна олоххутугар ситиһиилэри, табыллыыны, куруутун чугас дьоҥҥут аттыгытыгар баар буоллун, уонна остуолгут өрүү баай буоллун, бэйэҕит өрүү үөрэ көтө сылдьын, дьоллоох буолун. Олус үчүгэй. Уонна буоларын курдук биһиги көрөөччүлэрбитигэр этэбит минньигэстик аһаан.